Ahellil wis 110, ahellil n Dawed, yeqqar: Atan wayen i d-inna Umeɣlal i Sidi: Qqim-d ɣer tama-w tayeffust, alamma rriɣ iɛdawen-ik d tarkabt n iḍarren-ik. Ameɣlal ad d-iceggeɛ si Siyun aɛekkaz n lḥekm-ik. Yis ara tḥekmeḍ deg iɛdawen-ik. Ass n ṭṭrad, agdud-ik ad iddu yid-k seg wul. Ad d-asen yilmeẓyen-ik taṣebḥit s llebsa timqeddest am nnda n tfejrit. Ameɣlal iggul, ur ittuɣal ara deg wawal-is: Kečč d lmuqeddem i dayem, akken i t-illa Malkiṣidiq. Sidi yellan ɣer tama-k tayeffust, ad imḥeq igelliden ass n wurrif-is. Ad iḥaseb leǧnas, ad iččar ddunit d lmeytin. Ad imḥeq imeqqranen-is. Deg ubrid-is ittess seg wasif. Daymi i ireffed aqerru-s. Halleluya!